Halo, kali ini kita akan review produk anti dengkur ya. Ini produk anti dengkurnya ya. Nah, seperti ini. Jadi produk ini digunakan ya. Ini sudah ada sudah ada holdernya lah istilahnya, tempatnya. Ini juga ada kacanya ya. Jadi nanti teman-teman bisa cek apakah nanti sesuai sudah masuk di tempatnya ya. Jadi ini dimasukkan di antara celah hidung kita, terutama buat pengidap ngorok gitu ya, anti dengkur ya. Ini dimasukkan seperti ini. Nah, di celah hidung seperti ini ya. Ini nyaman karena terbuat dari silikon ya, fleksibel, tidak sakit, bukan dari plastik. Oke, itu review anti dengkur.